Anke ne ta nang ardep plak plak po. Abang neke chirumi thik velang si, "Hello baby, baby," pu sese. Pini si bang aphan dialogue pidun, ne hem osomar pensi kedang lok le. O ne, nang bang do ma ho? O, nini ko jo. Arlo bang non. O, to ne. To, dai ni thane, bisa podang na. To, chokji ne. Phone ka? Pilo pai? Nangni kevang, lasi sadang pi-am tha da. Is ti pai selet ong. What is us? Minute kep angbong sa nangle nangpo, kalite nangphan lo nangkedamji neke. Ne nuphe si nangpangni detlo ne mane. Ne hem oso kaselet ong si chingchek rong lo ti ne. Jok ne thanthe, ne hem oso ta lason lo kaselet ke. Tan ong te munhai klem thu-o lang he ne. Lapusi chingchek bom toi bomlo ti ne. Ne hem oso ke mane kachingchek selet ong lo, pinan padokok si pangsamri nangji bon pusi mathalo ne. Oh no! Ne danger lo lason ke. Apotlo ne ho. Arta avepin lang bo ne anta. Arta ke avelang. Arta avelang tema. Si arta ave ako piso ke-en, pinan kedo ke danger lo ne. Lason ne. Kalang lo ne, ahok lo. Lale English pen kipu pu child marriage pu pu he. Lalo. Laso aphuthak asap ta nangthan pajirmi tha ne. Arta ave ako pinan kedo piso ke-en ke, mo kaiding pi sungdetji. Tikuk timang dokokji. Bidi avepo, choklem chodam thekthepo, sungdetji. Eh, lapu mane, neke la-an ne mathadamdedetlo ne. Ako ethi alam ne, oso chopathe ahut jongsi apai abang arta ave ako si pinan kedo pulote, a-oso amahang apathek hon. Apai pen aso akai ta phere meme ho. Oh no! Lason pulote child marriage abang ke majok ta klem nangne. Lapen keklemji aphan ta mathadedet si kemeji bon la. Sa men mela mana to. Arlong ne padang toi ali ke. Kevan lo jo. Oso ta. Kalang lo neng, ahok lo. Arta ave ako piso pa-en-edet, pinan padodedet si keme. Thoni sa jun tha. Oi, to munhai. To neng, la sa jun bom chingki bom nang. Chenam ta, pu pen dialogue pi rong ma nang arju tengne ter. Nang kevang ke pine sai do mene. Kene tine, tangka to 10,000 bang aparamji ma pusi vang mai di. O neng, neke thirik chok 10,000 pu ma. Bas neng ta pachukor re ma. Pachukor kalilo ti neng, non lom te keduk so kali ho. Oh no! Tumi ta ne chopangrum atangka ti muk thengdak si choi kar-om chenam dam. La 40,000 ver atangka ta pajut lutlo tumi si. Ave te chok lo ne, muthe do chiji mene pusi kevang le ne. Avedetlo ne, ning oi deri de. Oi, e ho ne, kave tangdet le. Neng te kangni aje padingdetlo, thurphitpo. Kalang ma. Tangka si vang naklo neng. Thangthe ti neng. Dente damthu lang. Oi to neng. Nang phone lang chot chot ri no, nang mek ta kiklo thu bang parte. Hala han ale tu namo. So ta. He ti pai ne tu selet ong. Selet ong te anta chuche de noi. Atu ta la nangpai klemkle te chunche. Neke nangpai kali ke. Nangtum aban keklemji aphan si laso ahem nangkedodun chot ke di. Hala nangbong inut inut ne te ajat di chada te chok thekthe la. Vang mi sumar ta. Ba, pai laso ne pupe mati. Selet ong chot mati. Nangtum te se kaselet he. Neke selet le ke di. Neke monit kali, machine. Ning thi le ri non ho. Nang ta tu nangnelo, ne ta tu nangnelo, achat ta cholong lapo. Nang kopisi kechoji ma pu non to. Pi alam lo ke. Nang phu tong hingno dang ma. Phu hingno kalilo. Ladak phone along nanglang lo jo. Nang kopisi kechoji ma la phone along dolaplo. Cholon te mo pen nangthan there. Ton paklang si ra. Jo. La Play Store pen la Jambi pu a-apps install ra sign up nangpo. Laso a-apps along pen nang kopisi kechoji ma dak dolaplo. An ta dolo, ok ta dolo, chowmein ta dolo, seafood ta choji te dak longlo. Ice cream, phak ok pehen up achar ta ho, kopi pilo ne dopik, kechosi ke-un-eji nang. Puchka ta dolo. Puchka le order nang pai. Thot joklu, kolpo nangpinoi, nening hang ling order po. Tangka ke nangle chipitu de ta. Han antun selet ale ke hedi. Tangka ke nanglo kepi nangpo. Erlo. Pini ke ter ke ong. Osomar le kachechok selet ante. Bom man chenek det iphan te. Laso selet api aphan ne pachok tik lo. Hun! Nang tha! Pilo bai? La pe ri keter do-an chok lap tha to. Oh no! Is ba an pe ri ke-ong le. To is as nangnelo. La do-an ta chok lap non. Jongsi chokche de pini te nang chode ji neke. Chok ta ko pai. Hello, baby. Pichai la. Kalang la. Mat pensi chingki det lo. Dak ke nang call re de, dak ke nini a-phone, nang call chonghu. Oh no! Mo ne nang call call po he. Nephan ta mo matric pass te lote phone nang nampipo thong. Phone nang nampi. Ta te achonar ta chingki ret nang ti baby. Phone ta ninu along chepabon plak po. Neke ne ta nang ardep plak plak po. Abang neke chirumi thik ve lasi. Hello baby, baby, pusi se. Ini si bang aphan dialogue pidun. Ne hem osomar pensi kedang lok le. Mo ta nang bedoji na. Oh, sala. Kardom de ho, kadokave ta. Nanglitum Play Store along pen la Jambi pu apps download ra install ik tha. Labangso apps along pen nanglitum kejokson order pon longji. Ok an pen kedang lok fast food, cake, phak ok pen hen up achar tangho, seafood tangho. Kopi pilo ne dopik lang, nangli than si ke-un-elo, nanglitum ta kecho si ke-un-eji. To, download phit non, download order phit non. Atheke Diwali sek, Diwali offer, 10% discount longji. Lapen nanglitum phere nangne. Laso apps ke neli Karbi atum si kasemarlo. Payment, personal data heihui ta 100% safe and secure lo. Lapen nanglitum laso video lang mesen pulote like pi-ik tha, share ta share pon-ik tha. Jisopi Entertain a-channel aphan subscribe ponpe lang pulote subscribe ik tha. Tangte, kevangji lang video along le puthot chetong thulonang. Kedo-an aphan ta Happy Diwali!